Assalamualaikum, bertemu lagi dengan saya Ditrik ID. Di video sebelumnya, saya sudah mereview sensor kemiringan serta bagaimana sensor ini bekerja. Dan hari ini saya akan mengkombinasikan sensor kemiringan ini dengan sebuah buzzer tanpa menggunakan Arduino. Jadi saat sensor dimiringkan, maka buzzer akan berbunyi. Seperti yang sudah kita ketahui lewat video sebelumnya. Dan saat dimiringkan, yakni bola menjauh dari kutub, output menjadi high. Ya, saat dimiringkan, output pada sensor menjadi high. Dengan fakta itu, saya coba menerapkan buzzer pada output modul ini dengan skema sebagai berikut. Dan berharap kabel merah pada buzzer akan mendapatkan high atau tegangan positif saat modul dimiringkan. Tapi hasilnya buzzer tidak berbunyi sebagaimana mestinya. Dan LED digital output tetap menyala. Kemudian saya berpikir mungkin modul ini membutuhkan Arduino. Tidak sampai di situ, saya coba menggunakan transistor BC547 yang basisnya memerlukan high untuk saturasi. Kemudian saya juga menemukan nilai resistor yang pas untuk diterapkan antara pin output modul dengan pin basis BC547, yaitu R100 kiloohm. Dengan skema tersebut, sekarang saya bisa mengkombinasikan sensor kemiringan ini dengan sebuah buzzer. Yaitu, buzzer akan aktif ketika modul dimiringkan. Saat modul dimiringkan, output modul menjadi high. Keadaan high tersebut diterima basis transistor melalui R100 kiloohm. Sehingga transistor BC547 mencapai keadaan saturasi, yaitu tegangan negatif mengalir antara emitor dan kolektor. Dan buzzer yang mendapatkan tegangan positif langsung dari sumber tegangan kemudian mendapatkan tegangan negatif dari pin kolektor tersebut. Akhirnya buzzer menjadi aktif. Catatan, resistor dengan nilai 100 kiloohm bukan sebagai nilai tetap. Nilai tersebut bisa saja berbeda-beda sesuai beban dan sumber tegangan yang digunakan. Baik, itu saja pertemuan kali ini tentang cara mengkombinasikan sensor kemiringan dengan sebuah buzzer.
Semoga bermanfaat. Jika ada yang ingin didiskusikan, saya tunggu di kolom komentar. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih. Assalamualaikum.